Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab quote dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws. Zoo siab na, zoo siab qhov tias peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube. Hnub no yog hnub Monday, 12 hlis ntuj hnub vas thib 8 os. Kuv yuav los nrog nej tham me ntsis hais txog cov xov xwm thiab xwm txheej nyob rau hauv teb chaws Amelikas, hauv cov teb chaws Asia thiab uas ntiaj teb no na. Nyob hauv teb chaws Amelikas no ces kuv mus pib pem President Trump lub hoob kas tuaj mus. Nyob rau ntawm President Trump lub hoob kas no ces lub 12 hlis ntuj vas thib 8 no lawv hais li no, lawv sau ntawv Amelikas mas lawv sau hais tias the US Supreme Court no, US lub Supreme Court lub xam xoom xub nyob Amelikas os. Ces nws hais tias appeal point to expand no President Trump's power to fire federal official. Txhais tau tias Supreme Court nyob hauv Amelikas teb lub xam xoom xub ntawd lawv mus txheem President Trump tog lawm no na. Es kom Trump haj yam muaj ib tib phum ces Trump fire tau cov federal official. Mas nyob rau hauv cov federal official mas zoo ib yam li tus pab thav nyob rau hauv Federal Reserve pom tej no na, mas cov ntawd mas ib txwm yeej ua president yeej fire tsis tau lawv rau qhov lawv hu lawv tus kheej hu ua independent ua federal agency no na cov ntawd na. Tab sis mas los txog rau lub 12 hlis ntuj hnub vas thib 8 no ces lawv hais li no, BBC yog tus sau kuv nyeem no rau nej tias independent federal agency no na, tam sim no na, mas lawv cov no no ces lawv subject to President Trump fire lawv no na. Mas case no yog ib case uas nej nco qab muaj ib tug poj niam lub npe hu Rebecca Skloot no, nws yog ib tug ua hauj lwm nyob rau hauv lub agency li ntawd. Ces Trump fire nws ces nws tsis txaus siab ces nws appeal rooj plaub no mus txog rau hauv US Supreme Court. Ces lawv sawv daws tuaj Trump tog lawv hais tias yes, Trump yeej muaj ib tib phum fire tau nej sawv daws cov ua hauj lwm rau federal government no na, ok. Ces yog li ntawd sawv daws yuav tau lees paub hais tias President Trump yog tus muaj ib tib phum tshaj plaws, nws muaj cai fire anybody ua hauj lwm rau lawv thaj npas Amelikas xwb, txhua leej txhua tus nws fire tau tag nrho na. Ces peb yuav pom ib co ntsej muag tshiab mus ua laj ua kam nyob rau hauv lawv thaj npas lub hoob kas, rau qhov hais tias peb muaj cov neeg xaiv peb tus president no ces tus no los ces tus no yeej tsis ua hauj lwm li nws yog president, nws ua hauj lwm li nws yog tus king ne, ces nws ua tau li no lawm ntag lauj. Tiam sis tsis yog hais tias nws xwb na, Supreme Court no muaj cuaj leeg li thiab na. Tab sis lawv rau leej ntawd pom zoo li nws pom tib si thiab no ces kuv kav hais tias zaum no ces poob kiag rau thaum kuv hais rau nej qav xaiv nom thiab. Tsam no na, ok, ces qav xaiv nom ces thaum ub mas qav vam vam lauj, ces nom mus thov Vajtswv ces Vajtswv muab tau ib yav ntoo rau qav xwb ces qav coj los ces yav niag ntoo tsis txawj noj qav ces qav tsuj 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 qav niaj hmo tuaj lav voos saud ces qav coob coob ces qav rov qab mus thov rau thov tus kom txawj nrog qav sib ua plaub ua ntug txawj hais lus thiab no ces thiaj mus thov tau tus noog noj qav ces tam sim no qav nkaum yuav xwb. Ces zaum tag no peb xaiv nom ces peb xaiv tau tus no los ces federal, cov independent federal agency na, cov no ces lawv yeej hais tias lawv cov job ces secure nyob tas lawv sim neej. Tab sis tam sim no President Trump los ces muab lawv fire ces nej ntsia os, qhov no ces yog li no no ces Jerome Powell thiab, Jerome Powell thiab tus pog uas dab tsi Lisa, President nyob rau cov ntawd na yuav raug fire tag nrho na, ok. Thaum tsis ntev no ntag na, ok, es kuv muab tham me ntsis li no rau nej. Kuv mas xyov li kuv mloog cas xyov li, ntshe tau txhob mus hais tej no ntxiv rau qhov piav txog qav xaiv nom xwb ces thaum ntawd nej tsis ntseeg kuv ne. Tsim no ces tau hauj lwm tiag tab sis mas kuv mas muaj hmoo os, kuv hais nej na. President Trump hais tias yog peb cov uas peb lub hnub nyoog los txog rau 65 xyoo rau thaum Trump ua president no no ces Trump yuav peb mus noj nyiaj laus hnub twg qualify nyiaj laus 65 xyoo hnub twg no ces Trump them peb ib leeg 4000 tau ib hlis na. Kuv muaj siab tiag tiag qhov no cov yawg, xyov yog dag los tiag cas tso paug sov dev siab luaj. Nqe ib na, nqe ob kuv hnov Trump hais tias cov hnub nyoog 65 xyoo li peb, 60 xyoo li peb lawm na, es peb nyob peb lub tsev ces peb them tag ces peb tsis muaj them se thiab na. Ces kuv lub kuv them tas, kuv lub luaj cooj qaib xwb los kuv them tag ces kuv yeej zoo siab kawg nkaus thiab. Es kuv hais rau nej hais tias txawm luaj cooj qaib xwb ntuj los nag twb tsis ntub kuv thiab ne, ntuj no los twb tsis no kuv npaum li cas thiab ne. Ces npaj no kuv kuj zoo siab thiab tiag, yog Trump tsis pub kuv them se, rau qhov hais tias txhua xyoo no county, Fresno County thiab Butte County thiab Sacramento County no bill kuv ze 10 txhiab 15 txhiab summer na. Ces yog li ntawd no kuv xav hais tias yog Trump hais li ntawd ces kuv khoo ib lub nyob es txhob pub them lub ntawd xwb, ob lub ntawd them los tau ho kuv muab muag rau kuv cov me tub me nyuam los qhov ntawd yog lawv hauj lwm na, kuv hais rau nej na. Ces kuv yeej tsis chim os, kuv yeej zoo siab tias nej xaiv tau President Trump rau kuv no. Yog hais tias tam sim no yog Trump tseem them ib hlis 4000 rau kuv thiab no ces kuv qhov estimate mas kuv tsuas xav tias ntshe txog hnub kuv 65 xyoo kuv tau li 1700 no na. Ces kuv 67 xyoo ces kuv tau pas mas li 3000 tawm no rau kuv tau kuv poj niam cov thiab ne. Tab sis mas tam sim no no ces mloog li Trump hais no ces npaj no uas tam sim no kuv tau li pas mas ib hlis no kaum tawm txhiab ces yog hais tias Trump ntxiv 4000 ntxiv thiab ces tau 14 txhiab, poj niam cov thiab ces tau tshaj 15 txhiab tau ib hlis ces kuv kuj tev phone xwb yog ntawd na. Cas cov yawg, nej kuj pab xaiv tau tus nom zoo rau kuv tas zog, kuv hais rau nej hos. Ces qhov no yog ib qho zoo os, tsis phem kiag na, ok. Sim neej no Sim neej no xyov li thiab lauj. Number 2 na, number 2 tham me ntsis txog Amelikas thiab Suav. Amelikas thiab Suav no mas nws lais ngas li no lawm, nws lais ngas hais tias US China trade surplus no na top $1 trillion, 1 trillion na, ib lab lab dollar na, tsis yog phav lab, lab lab kiag na, for the first time no na. Ces nws hais tias thawj cuaj lub hli nyob rau ntawm, uas thawj 10 lub hli, 10 lub hli nyob rau ntawm Amelikas thiab Suav txoj kev lag luam no xwb ces peb cov lag luam uas peb ua mus rau tim Suav ntawd peb tau nyiaj tshaj yog 1 lab lab dollar. Yav tas mas peb poob peev tas li os, rau qhov hais tias peb muaj zam tsam no mas peb muaj surplus, surplus na, ho yav tag mas peb muaj deficit na, txhais tau tias peb poob peev na. Peb ua luam nrog lawv tab sis mas peb swb lawv no na. Tiam sis zaum no mas peb ua luam nrog lawv tab sis peb yeej lawv ib phav lab dollar, 1 lab lab dollar ib xyoo xwb lauj. Ok, ces yog ntawd kuv hais rau nej tias Trump yeej tsis phem thiab os. Tiam sis mas lawv kuj los piav me ntsis li no, lawv piav hais tias yog muab piv no ces cov nkoj uas xa khoom na, cov nkoj uas xa khoom tim Suav teb tuaj rau hauv Amelikas teb no no ces tsaib no tuaj 100 lub no ces xyoo no tuaj 70 lub xwb no na, nws poob 30% lawm no. Ok, ces yog li ntawd na, ces Suav cov khoom tuaj tsis ntau rau peb teb chaws lawm no na. Number 3, number 3 no tham me ntsis txog rau Amelikas thiab Russia. Amelikas thiab Russia no mas nws kuj sau li no, nws kuj sau hais tias the new US security strategy align with Russia's version no, Russia's vision no, Russian vision no mas yog Russian lub zeem muag. Mas qhov no mas nws txhais hais tias Amelikas qhov new security strategy no, nws mas yog nws tus phem uas poob kas nws lub teb chaws na. Amelikas tus phem poob kas Amelikas teb chaws, lo lus tias align with Russia's vision, mas nws mus qhaib qhaib kas li Russia qhov uas Russia pom tseg no na. Ces cov lus no mas yog Moscow yog tus muab hais tawm nyob rau lub 12 hli ntuj hnub vas thib 8 os. Ces Moscow yeej hais tias President Trump qhov uas new national security strategy no mas yeej yog kiag li qhov Russia npaj rau Russia thiab no na. Mas nws thiaj hais tias, qhov no mas yog ib qho uas nim no lawv hais tias yog ib qho largest no na, yog ib qho largest consistent, yog ib qho uas yeej loj kawg nkaus zoo kiag li Russia qhov lawm ntag, haum kiag Russia lub hom phiaj no na. Ok, ces yog ntawd kuv tsis tau mus muab qhov no tham tshawb tham detail rau peb hais tias ua li President Trump qhov new national security strategy muaj dab tsi nyob rau hauv no, qhov no mas peb yuav tau mus tshawb nyeem qhov no ntxiv na, ua yog vim li cas thiaj ho zoo kiag li Russia qhov no na. Number 4, number 4 no mas tham me ntsis mus rau ntawm Amelikas thiab Israel. Amelikas thiab Israel no ces hais thiab Qatar no ces hais tias tam sim no na, ces lawv coj lub teb chaws Qatar thiab Israel tuaj sib tham nyob rau tim New York no na, tim New York Amelikas teb no. Mas lub hom phiaj no mas yog tuaj tham tid mas kom Qatar no los ua phooj ywg nrog Israel no. Ua ntej uas lawv yuav los sib tham tom ntej no thiab lawv yuav los mus nkag rau phase 2 ntawm Gaza ceasefire, rau qhov hais tias kev yus nyees nyob rau hauv Israel Gaza nyob rau ntawd mas twb los phase 1 tag lawm, tam sim no ze ze qhov lawv yuav nkag mus rau hauv phase 2. Ces yog li ntawd no mas Israel thiab Amelikas xav kom Qatar no ua phooj ywg zoo nrog Israel no mas. Ok. Number 5, number 5 no mas tham me ntsis hais txog uas Amelikas thiab Ukraine na, Amelikas thiab Ukraine no mas kuv tham raws li BBC show xwb os. Ok. Ces nyob rau ntawm BBC show no mas nws sau li no, nws sau hais tias critical moments no, critical moment to ramp up support for Ukraine. Ces txhais tau tias lub caij nyoog no na, critical moment no mas lub caij nyoog no nws tseem ceeb na, ok. Es peb yuav los nrhiav neeg xoom xwm Ukraine no na. Ces npaj no lawv cov teb chaws lawv hais tias the European Alliance cov teb chaws phooj ywg, Ukraine cov phooj ywg nyob sab Europe hais li ntawd. Mas lawv kuj hais li no, European leader, mas lawv piav txog cov teb chaws Europe cov thawj coj na, mas nws hais tias have said, nws hais tias how it is critical moment, yog vim li cas nws thiaj li yog ib lub caij nyoog tseem ceeb no na, to ramp up support for Ukraine, es sawv daws yuav tsum los mus xoom xwm Ukraine no na. Mas lawv yuav tsum, lawv los piav li no, lawv yuav tsum hais tias kom lawv yuav los mus put pressure on Russia, lawv yuav tsum muab ua pressure rau Russia no na. Ok. Number 6, Amelikas thiab Canada, hais txog Amelikas thiab Canada. Ntawm Amelikas thiab Canada no mas lawv sau hais tias President Trump threaten no mas yog Trump hais tias Trump yuav rau txim rau lawv ntxiv no na, threatening twb yog no mas nws hais tias severe tariffs on Canada's fertilizer if no na, if we have to. Ces tam sim no mas Canada kuj ua tau chiv tuaj muag rau Amelikas thiab. Ces yog li ntawd no ces Trump yuav nce se rau Canada cov chiv no na. Ok. Yog li ntawd mas vim hais tias tam sim no mas lawv kuj tau roll back cov environmental protection tej no ces lawv kuj siv chiv thiab siv cov farm equipment hauv Amelikas. Peb mas peb yuav chiv pem Canada tuaj, tab sis Canada mas Canada tuaj yuav peb cov khoob cav ua liaj ua teb no na. Ces yog li ntawd no ces yav tag mas sib pauv tam sim no peb nce se loj rau no. Number 7, number 7 no mas tham me ntsis txog Amelikas thiab Mexico. Amelikas thiab Mexico no mas kuv tham raws li University of California Davis lawv yog cov sau daim ntawv no na. Mas daim ntawv no mas lawv kuj sau hais tias, lawv sau mas lawv sau li no, lawv sau hais tias lawv study qhov charge no na, how cartel violence increase no na, the risk of migrants in the US thiab Mexico border. Mas qhov no mas nws kuj hais tias, yog muab hais no ces lawv khub khuab lawv yeej pom hais tias, cov nus study no mas lawv pom hais tias cov neeg uas ua luam yaj yeeb na, xa yeeb xa tshuaj tuaj nkag Amelikas no, ces nws yeej xab npas has nyob rau ntawm tus ciam teb Amelikas thiab Mexico no na. Nws tsis yog cov neeg khiav tuaj, cov neeg muag yeeb muag tshuaj xwb na, nws xab npas has, mas nws xab npas has rau koj kuv thiab cov neeg khiav tuaj nkag Amelikas tib si no na. Mas nws hais tias cov cartel no mas, cov neeg muag yeeb muag tshuaj no mas lawv, tam sim no ces Amelikas haj yam khoom nruj ces lawv haj yam ua luam loj thiab. Ces nws muaj risk rau peb sawv daws, nws muaj npas has rau peb sawv daws. Mas lawv hais tias kom tsis txhob hais tias yuav ignore, tsis txhob tsis lees paub, cov npas has no yeej nyob ntawd lawm no hos. Number 8 tham me ntsis txog rau Amelikas thiab Iran. Hais txog ntawm Amelikas thiab Iran no ces lawv kuj tham li no na, lawv kuj tham hais tias hnub vas thiv dhau los no, lub teb chaws Amelikas no tau xa ib pab neeg Iran 55 tug rov qab mus rau hauv teb chaws Iran, thiab cov no mus txog tas na. Ces npaj no qhov uas kuv yuav nug nej sawv daws thiab peb mas yog qhov hais tias, es yog hais tias Amelikas muab cov Iranian no xa rov qab li no na, es yog li ntawd Amelikas twb ho npaj yuav ntxeev lub teb chaws Iran, es Amelikas yuav siv leej twg coj los mus ua Amelikas cov tes taw ntxeev lub teb chaws ntawd lawm? Yog thaum yus muab cov neeg no ua lawv ntxub yus tas ua si no, ntshe lawv puas muaj neeg tuav riam tuav phom ua koj tes koj taw nyob tid es yuav ntxeev lub teb chaws ntawd rau koj mas? Qhov kuv no yog kuv nug xwb os, kuv tsis paub qhov answer na, kuv tsuas nug xwb na. Rau qhov raws li kuv ntsia mas President Trump lawv xav hloov cov nom tswv nyob hauv teb chaws Iran, tab sis cas lawv ho tsis khaws cov niag Iranian ntawd nyob teb chaws no es yog hais tias lawv hloov tau no ces lawv kuj ho muab cov no nqa riam nqa phom mus, lawv tsis tua pov tseg los txog cov tid mam tua los yog li cas ntawd cas lawv ho yuav muab cov no xa rau cov tid tua ua ntej na. Ho kuv xav paub yog li no na. Number 9, number 9 no mas tham nug me ntsis txog rau ntawm Amelikas thiab Venezuela. Ces npaj no lawv hais li no na, Amelikas no mas nej yeej hnov hais tias Maduro nrog Trump tham ces Trump hais tias kom Maduro get out now, tawm hauv teb chaws tam sim no sai npaum li sai tau no. Maduro tias 18 lub hlis tom ntej no ne yawg hlob. No, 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 tsis tau, tsis tau, get out, get out. Ces lawv hais li no, lawv sau lus Amelikas tias Maduro is shaken. Ces nrog Trump sib ceg mas nws tshee tag tib si, but he still stand. Tam sim no tab sis mas nws yeej tseem sawv ntsug khov kho li qub no na. Es nws tseem hais tias nws tseem nyob nrad tos seb Trump ho yuav mus tua nws li cas thiab. Nws tsis khiav sai thiab ntawd na. Nrog Trump sib ceg, Erdogan yuav kom Maduro nrog Trump tham xab mem no ne. Ces nrog Trump tham ces Trump tsawm li ntawd rau los nws tsis khe thiab no na. Ces npaj no nws kuj hais tias tam sim no na, Trump twb tsa xa tub rog tuaj pib lob Maduro lub teb chaws Venezuela tau 5 lub hlis no lawm na. Ua tsis tau dab tsi, Maduro twb txheev tau nws cov tub rog 4,500,000 tus, ib vas thiv twg no tseem xam maj cov pas mas li 500,000 tus thiab na, ob vas thiv ib hlis no tau 2 lab tus neeg los ntxiv thiab na. Es lawv faib riam phom mos txwv rau ntawd. Ces yog hais tias Trump mus nrad ces lawv tua kiag li thaum ub tua nyob teb chaws Vietnam thiab lawv tua nyob Afghanistan no na. Ces peb mam ntsia saib ua cas. Number 10, number 10 no mas tham me ntsis hais txog ntawm President Trump. Ces Trump los mus hais tias, vim hais tias nej cov farmer na, cov neeg ua liaj ua teb no nej pov npav tsa President Trump ua president ces zoo siab dhau heev lawm. Npuaj teg npuaj hauv siab tib si ces muab 12,000 lab nyiaj dollar coj rov qab los mus pub rau nej cov neeg ua liaj ua teb na no na. Ces yog li ntawd ces Trump npaj cov nyiaj no coj los pub rau cov neeg ua liaj ua teb ces cov neeg ua liaj ua teb tsis tau ua liaj ua teb cia li noj fes fes xwb thiab tiag. Ok, ces qhov no los qhov yus xaiv nom ces yeej yog hais tias xaiv saib leej twg thiaj muab nyiaj rau yus xwb ne. Li kuv hais pas tas nej, kuv tsis xaiv rau Trump os, tab sis mas yog hais tias kuv noj nyiaj laus rau thaum Trump ua president ces 4,000, kuv beneficiary na, kuv tau qhov ntawd thiab os. Yog hais tias kuv cia li, Trump cia li xees kiag txoj cai tias kuv 60 tawm xyoo no ces kuv tsis muaj them se, kuv tsis tau them cov se tsev thiab, kuv beneficiary yam ob ntawm Trump thiab. Kuv yeej zoo siab hom qhov no na, ces tag li ntawd na. Ces Trump pab kaj li ntawd rau nej cov farmer na. Ces npaj no number 11, number 11 no ces President Trump tus adid lawyer uas tus pog Alina Habba ntawd na, nws tau submit nws daim ntawv resignation, nws la tawm lawm no na. Trump muab nws tsa coj los mus ua tus top prosecutor. Tab sis mas xam hais tias Trump tsa li ntawd tsis thwj toob no ces nws xav xav thiab nws kuj tsis txaj muag rau koj thiab kuv los nws txaj muag rau Trump thiab, ces nws la tawm lawm tiag. Ok, rau qhov tias lawv yog lawyer ces lawv muaj ethics thiab na, nej paub los lawv muaj ib txoj cai uas yog yus yog ib tug professional, ib tug lawyer no yus yuav tsum paub txaj muag thiab rau npaum cas txawj txaj muag no ces nws kuj tsis ruam heev thiab, yog nws txawj txaj muag nws la tawm li no na. Ces kuv zoo siab thiab kuv tham no rau nej sawv daws nyob zoo nej, peb mam sib ntsib dua rov qab rau tag kis na, ok. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.